pavillon de Quimper pour les concours de 4e et 3e catégorie qui auront lieu cet après-midi pour leur seconde partie. Nous allons accueillir différents groupes du Finistère, le groupe de Landerneau, le groupe de l'Abbaye d'Angonette en 4e catégorie. Nous recevrons ensuite les groupes de Pont-Aven, Morlaix, Le Fou et Sizun en 3e catégorie. Le groupe en Esquelle en Élorne de Landerneau. 4e et 3e catégorie qui auront lieu cet après-midi pour leur seconde partie. Nous allons accueillir différents groupes du Finistère, le groupe de Landerneau, le groupe de l'Abbaye d'Angonette en 4e catégorie. Nous recevrons ensuite les groupes de Pont-Aven, Morlaix, Le Fou et Sizun en 3e catégorie. Le groupe en Esquelle en Élorne de Landerneau. Landerneau, ancienne capitale du Léon, située aux portes du Léon et de la Cornouaille. La rivière Élorne traverse la ville et établit ainsi une séparation entre les deux terroirs. Le cercle n'est pas très ancien puisqu'il a vu le jour lors du premier festival de Cannes-la-Loire en 1987. En 1993, il devient autonome, prend le nom de Esquelle-en-Élorne, qui signifie les ailes de l'Élorne, allusion faite au châle que les danseuses déplacent comme des ailes. Il adhère à la Fédération Quédar en 1997. Le costume que vous allez découvrir est celui du pays de Landerneau, bien évidemment, caractérisé par le grand châle brodé noir ou de couleur que vont porter les femmes, tablier perlé ou brodé. La coiffe a été surnommée de marmotte. Quelques jeunes filles auront laissé tomber le châle, porteront un chemisier ajusté noir et un tablier de couleur unie. Les hommes portent, eux, un costume pantalon noir uni, gris rayé, gilet, veste noire et le chapeau qui caractérise le terroir léonard. Un tout jeune groupe donc, qui vous propose maintenant sa suite de danse, le groupe Esquelle-en-Élorne de Landerneau. Die Mater, die war ben tud lanterne, et ves cum costume dans la barrette, rondeuse un trois et broléon, et gandignan et blogerne. Et nous doit être russort de l'escrévelier, la visite par pont lanterne, réoléon, ricarné. Barrené, car que tiec Esquelle-en-Élorne lanterne, au doigt qui n'y était un lien en sous broléon. Et blomment, coloralienne, sonerian, on eus laquelle et noben, trosipon en Élorne, a pomen offri caspello et blogerne. La genta, Regos, qui bossé, elle se marquait la poulet de mai, a zoet et trezec benessiu du, a qui dispezin dior, de gavoten a menes. Braher, a reioan a de yoda cabu de nezo, et videssa dansal pachpi ganto. Mais la Regos a zo chobet guala, ouez a guala. Goude beza puntet a Regos e bez a leuren, a reiauan gaiero a ten askel, bete blok poule. A ben a fi, en ol colalanian, et les pas du morneau, et vite danse à pot fec. Mais en, donc les vetrous mandiano, et le yogu des mers. Méchance, et l'occupade. On a coutume de dire des Landernéens qu'ils ont un pied en Léon et l'autre en Cornouaille. On l'entend aussi dans les termes plus crus quand on est sur le pont de Landerneau. Vous avez le derrière dans le Léon et le nez en Cornouaille, ou l'inverse. L'année dernière, le Cercle Celtique de Landerneau vous avait présenté une suite de danses du Léon. Cette année, les danseurs et les musiciens ont décidé de traverser le pont de l'Élorne et de mettre leur nez plus en avant en Cornouaille. Tout d'abord, les vieux, qui ne sont pas si vieux que ça, vous allez voir par vous-même tout à l'heure, iront jusqu'aux montagnes noires et vous présenteront une gavotte des montagnes. Ensuite, les jeunes essaieront de les rejoindre pour danser un pêche-riz. Mais les vieux ne sont pas très sociables. Après avoir repoussé les anciens en dehors de l'air à danser, finalement, les jeunes iront à tire-d'aile jusqu'en pays Pourlette. Pour terminer, jeunes et vieux se réconcilieront et danseront ensemble un pot d'ouffer. Cela risque sûrement de faire du bruit dans Landerneau cet après-midi. Nous espérons en tout cas que vous passerez un agréable moment en notre compagnie.
vraiment redondante. Si là oui, terus puner butuh arego, rincon à la vez. Et maintenant, commençons. Écoutez, écoutez le bruit des chaussures des anciens qui grimpant à la montagne.
Voilà, c'est bon.